Joto no phai kaham Kaubru Khupo YouTube channel wo. Tini 31st October wo chung pura deso ni thaiha thai no khupo rao khnalai na. Hing khe video pai ri ha nai tongnaima bo ye nrao joto no ma kha ba ou. Akhe news khnai ya kho ni skang nrao no sa information keha sirim chung ou. Bo aini YouTube channel Kaubru Khupo wo, taoh baha regular news nrao phaima, phai ya nuh ye tong khna, akhe buskang pho bodei khe phai ya tong nai. Jepho buskang phainai bosi ni March ni jora le jepho regular khe phai ya ong nai. Bo hing khe aini taoh wo exam ong tongmo ni baoh ye. Himba phainai somoi yo le tre regular khe no ri nai. Arpho taoh pho ri ya kau ya, ri ye tong nai. Arpho gap sa, week keha wo ni jepho sure ongpai mai ya, bsa bar, mane bsa mai no. Je bsa mphuh wo free ong, ang aphuh wo news snam ye nrao joto no khnari nai. Phai di hing khe tini yo chung bisi kau se mani pura deso ni khupo no khnalai na. Saoh ni jati no hamyag nai, saoh ni jati no maya ong ye tongnai, saoh chini Bru dopha ni baoh ye samung tang ye tongnai Songrongma Mthoh ni tuiphang bromnang ayong Bimol Joy Reang miya 30 October bo purthimbi no chung joto no yak kar ye thanng ha. Ayong Bimol Reang bung 30 October wo chung joto no bo purthimbi yo chung joto no bera ye thanng ha, akhe bung broi pho lanang ya hing ye sa ou. Joto Kaubru Khupo YouTube channel ni subscriber deing yo chung ayong Bimol Joy ni phola no, himba chung Isor no prarthana khe khruh ou, bini phola no kaham khusi khe toingthou hing ye. Akhe chung joto prarthana khe khruh na ayong Bimol Reang ni nouhkhong brouh, akhe bini achaimo jati bongso, joto no phaingrim aina baoh ye, bo hing khe bo ongkha dugu bai kosto ongmo no kalai ye thanngmai nai baoh ye. Phai di hing khe taoh wo chung joto chini Songrongma Mthoh ni tuiphang rao brang kma sa, akhe brang ongkha ni kaukma brang samo rao no chung brang ni mkhu bai khe khnalai ye nai na. Tini ongkha 30 tarik October 2021. Tini yo chini Bru Songrongma Mthoh ni sara Tripura rajyo ni President, Bimol Reang, bung miya 29 tarik October 2021, miya wo bung thoi ou. A bung thoimo ni tini yo chung Dergang haphaih ni ong ye bini phola, ujang khulo bini atta santi ong man ba panda wo chung Dergang haphaih ni, 1 minute sra sni sni mani khe ye nirobota palon khelai nai. Taoh wo, start. Somoi kaha khe, o bung bini boyos, bo sara Tripura rajyo ni President Bimol Reang, bini boyos prai anumanik 85 rao ong nai. Khe bung dirgho 25 bochor jabot bo Songrongma bai jorito khe ye samung tang ou. Romi bini phola santi ong mani miya wo khe bung bo ihokal hoite porolok wo gomon khemo. Abo ni chung 1 minute nirobota palon khelai ha. Khe taoh wo chung bo bini atma santi ong mani nirobota pho palon khelai ha khe ongmo. Sara Tripura rajyo wo 11ta haphaih. Bo 11ta haphaihma chung dei kheno palon khelai ya no hing asa khe ou. Khe ro mi chung bung no bini sampri photo wo chung kau sapai ye janja ni yakchuhmo uaingsouhma khaha khaunai pho chung aro poicha baulai nai. Aro mi bini je dirgo bochor, dirgo 25 bochor byapi bung bo songrongma bai samung tangmo, songrongma ni president ong ye samung tangmo bini kroma bai deramo kroi khe ye bung dei khe tangmai nai tongnai ya hingma choung ou. Aro mi bung bini je 85 bochor boyos wo bung broi pho lanang ya, Chiro Kumar se bung. Bodei khe ye broi lanang ya, Chiro Kumar khe thanngmai nai khub kom sei. Aro mi ujang kul pho bung atma santi ong ye sorgo mai nai hing asa khe ou. Bo sa ye no aini yakgu wo bo Dergang haphaih ni haphaih chudri thaiha thainoi sanai. Sapai ni por khe chung eke eke thanng ye join khawa de khonoi de jan yakchuhmo abo bini sampri yo chung rang bau nai. Tini yo chung bo Dergang haphaih yo keha chini Bru songrongma mthoh ni ong ye sara Tripura rajyo ni president chini mpha, ching khruh ni khum, ching khruh ni thou se bo. Bini mmung khe ha Bimol Reang, bini mpha ni mmung khe ha Joliram Reang, bini para khe ha Karmi para. Aboro wo bung dirgo 25-26 bochor bo jati ni khe ye Bru songrongma mthoh ni ong ye samung tangnang thanngmo. Bung no keha pho haya samai ya. Bung je tang thanngmo ni bsing yo kaham khe tangmaimo Isor phaing rimo bai no bung tini la sing ye bung no samung tangnangmo hamya hing sanangmai ya bai no bung mthoh no bo thanngnaima 29 tarik yo khe bung yak karna ha chini dol bai. Bini mmung wo chung 1 minute Dergang haphaih ni ong ye nirabota palon chung khelai ha. Bo chung khelai dei no tre 11ta haphaih, tre 10ta haphaih tongnai haphaih chudri rao no pho no ang bari bari khe ye kha kaham yaphaih ye makchaih ou. Chini houhgra, chini mpha bung chung bai jokhon tiya ong thanng haba, chung dei kheno khelai di hing ye brao no pho no ang makchaih ou. Khe bo ye chung bises khe chini houhgra no uaingsouhlaimo chung kaham kheno je khupo maimo bsing yo chung thumlai ja ye bo haphaih adalot wo tini yo bini mmung wo kaham khe ye Isor ni thing yo bung thanngmai thou hing ye chung bo kheno prathona khelai ou, uaingsouh hinglai ou. Khe bo ye taoh wo khe chung jani yakchuhmo bung no bini photo phola no nai ye chung khoba khouchi pho baula janai khe mi bo nai tongnai takhu rao no joto bo Bru songrongma mthoh ni ong ye brao ar khe tanglai mi se hing ye joto pho no khakchang khaphuh ye jara chini 10ta haphaih chudri tongnai rao no pho no kchaih ye joto no uchih kha kaham yaphaih ye chini thoi thanngnai chini mpha kaham khe ye Isor ni thing yo thanng ye tong phuh pho, agami din no chung no Isor ni kol bai pho no bung nangkhruh hing thou, bung pho no kaham khe ye sorgo kamai thou hing ye prathona khe ye ro no pairi ha, joto no khakchang ha. Khe rang. Keha, keha. Chung joto no si ou, Assam, Mizoram, Tripura wo Bru gbangthaoh ongmo zaga ong ha Tripura wo. Are ongphi pho chung kau baha kroi ongmo, phaing baha kroi ongmo, abo ni kaukma no sa ye khnari ha keha YouTuber. North Tripura ni Asapara wo tongnai keha YouTuber ata Khedi Meska bung bari nangmo kau, akhe chung baha ongmai ya ongmo ni kaukma no sa ye khnari ha, are mi nrao bung kma sa bini mkhu dei khe khna ye nailai di. Assam, Mizoram, Tripura. Bo state ketham wo chini Bru bangthaohmo le Tripura wo se ong khna, taoh khe taoh wo le. Tma hing khe Tripura wo tongsaonai chini Bru bai, abo hing khe haskam ching yo phainai chini Bru dalao ye no Tripura wo Bru bangthaoh khe ang ma tong ou si ou. Arpho bang phinang pho chung le phaing se baha la onglai ya, yapri baha la khe selai ya chung. Mang bo yapri baha la selai ya hing ye ang ma sa. Hing khe chung taoh wo WhatsApp group bai group bai rao wo nuhsaolai ha, sa ha, miya, miya khirao chini chung nuhsaolai ha. Kanchanpur ni uaingsa Suraksa Nagarik Manch rao bai Jampui ni Mizo Convention rao pal khe ye chini Bru displace rao no Tripura wo resettlement khe yagmo, location kebroi no brao objection khe tongmo, strongly objection khe tong ou. Khe brao khemo rao pho no chung joto silai ha, kmang bai ye khe phi tong. Memorandum wo brao ni memorandum wo soi tongmo rao pho chung pore nai ou. Khe para khongbroi brao objection khemo ma. Manu Chailenta, Ananda CCRF, Bandarima, akhe Nondiram para. Bo para khongbroi no brao objection khe tong ou, tma hing khe, para boi para boi yo families bang mi. Brao samo khe bo le 500 tong ya nai para boi yo, 500 families tong ya nai para boi yo. Hing khe abo ni bara ong thanng mi taoh wo khe. Ong bai se brao objection khe tong ou, je chung joto silai ha. Khe boro wo chung phaikta rao le asuh brao bai kathoinglai ye, baihkhlai ye asuh salaimai ya pho no ong nai. Tma hing khe chini thing yo ksehmaimo tong nai. Chung le phaikta ong mi. Hing khe chung maha pho ro chini ability kroi khou. Are ong mi chung Bru kching Bru phaing ri le nai, Bru kching Bru yapri baha se le nai hing khe chung phaing la thai le taoh wo le chini tongsaoh kcham Bru rao no se ro Tripura ni tongsaoh kcham Bru rao no. Tma hing khe nrao le ro ni tongsaoh kcham se, nrao le je khe pho salai tongmai ou. Nrao samai ou, nangkhruhsa no phai ha chung no. Yaphang ching yo taoh wo jora wo, tini jora wo. Hingphi nang pho yaphang ching nangkhruhmo jora, yaphang ching nangkhruhmo ching yo chung resettlement ongpai thanng ya ni ksung ha wo pho nangkhruh souhmai khe hingmo ma sei ang samo khe. Hing khe chini baoh ye bahcha ye nrao press meet rao pho khelai ou, kma kma tre tre rao pho khelai ou. Hingphi nang pho taoh wo je skam bai uaingsa rao pal khe ye chung no chini resettlement no, para khongha ni rzaba thaoh ya khe nouhthai ong tongmo no brao objection khemo no nrao tongsaoh kcham rao pho boro wo samai ou. Chung Bru bai Bru sei, chung laruh nai sei brao no le, chung skha tong ou, chung le mthui thanng ha sei. Are ong mi, je brao no toi ni hingmo zaga le nrao ni ha phong ya, uaingsa ni ha phong ya, skam ha phong ya, chung ro Bru rao ha phong ya, abo le sorkar ni ha sei, forest ni ha. Abo forest ni ha bukcha wo se chung brao no toi nai, chung laruh nai, sorkari yachakmo ma sei. Nrao ro wo brao no nouhthai bang mi kma mi hing ye pho objection khe tong pho nang ya. Hing khe nrao bodei khe dophe dophe khe tong khe, chung pho phruh khe le tongmai ya, chung pho yakoung yak nang sei, khuiyung nang sei, nrao bodei khe ye, chini sahka wo chayang tong khe, bodei khe sroh le chung pho tongpai nai ya, hingmo ma rao pho chung salai khe. Hing khe, press meet khemo mang bai pho no ongpai ya. Tma hing khe, memorandum rao pho chung pho ri nang ou, SDM te nai, ADM te ri nai ha, tre higher authority te ri nai ha, abo dei rao khe pho ri nang ou. Memorandum rimo thaoh phi ya ye, higher authority rao wo thanng ye pho chung, malai ye pho salai nang ou. Local side ching yo se bodei khe, chini Bru local side ching yo se bodei khe thanng ye sa tong khe, brao pho, taha le khaphang bai nai, o brao pho bodei khe se dol ong tong ou hing ye. Chung dol ongmo kroi, chung kau baha kroi ongmo no nai ye se brao le Bodei khe khe tongmai ou chini sahka wo. Nai di, bo Jampui state ha wo skam bang ya, skam le sachouh se, chung Bru se bang ou. Uaingsa le bang khna ro wo, uaingsa no le chung painai ya. Arpho chung skam no se pai ya ong tong ou ro wo, chung Bru rao le. Brao no le nangkhruhnai pho tong se, uaingsa pho nangkhruh ou. Mizoram ni skam pho nangkhruh tong ou brao no le. Ro Jampui ni skam no maha do keha suh bai, nosto rao pho khe ya di, are khe bai le gbahlai ktulai phung di. Arpho skam rao le, Mizoram ni skam rao le aro tong ye se Tripura ni skam no nangkhruh tong ou. Bodei khe se chung khe le zaga krungha tonglai pho se nangkhruhlai ni chounglai ya chung le. Assam wo pho skam tong ou, Assam wo ni skam maha suh ong sinang khe Jampui ni skam nangkhruh ou, Tripura ni skam nangkhruh ou, Mizoram ni skam nangkhruh ou. Yak bai khe thanng nangkhruh ya pho, kau bai pho nangkhruh tongnai sei. Hing khe jodi se bulai touhlai nai hing khe brao le da klau slái rao pho brao le hoih hinglai nai sei. Abo dei khe ye, Mizoram wo mosama bai skam rao, skam bai uaingsa rao, akhe ye laithanai yo onglai phuh wo, brao no chámung nungmung brao no mthaoh ha, Assam ching yo tre petrol kma kmi lo mthaoh ha. Abo dei ma goods brao no mthaoh phuh wo, bo Tripura dei laiso naima hing phuh wo, ro Jampui ni skam rao, Tripura ni skam rao, brao nangkhruhmo, abo rao pho chung silai ou. Chung khebu phruh khe se tong ou, chung Bru rao khebu. Taoh wo phongphi ha hi, chini Bru no bouh taingphru ye, buh yelpru ri mthoi yagmo. Abo le clear pho no ongsuh ya khou. Uaingsa de khe ha, skam de khe ha, tre jati de khe ha, hingphi nang pho. Jodi se abo chini Bru ni zaga wo skam ong sinang khe, skam le phruh pho tong ya. Akhe se brao le muha ya muha kau le baihkhouh ri pho sagra nai se. Abo dei khe se brao le nangkhruhlai ou. Chung khebu nangkhruhlai si ya. Ma bangphi ha ta. Ma boro, chung no North Tripura wo gbang khe se laruh ni mchu thaohmo se chini displace rao no. Laruh ni mchu khe ba, chung no pho nrao ni phaing ri khruh di tre taohsa kaham khe ye. Taohsa phaing kaham khe ri khruh khe, bo skam uaingsa rao pho brao pho dophe dophe bahcha pho sarao ya ong nai. Chung le bo Jampui ni skam no se pai ya je brao. Bekhe ye chung, bekhe mchu, brao ni under wo se, brao ni control wo khe se ma tong se ha chung le. Chung je thing pho thanng di, haskam pho thanng di, ro Tripura pho tong di, arpho bini tola wo, bini under wo tong ye se, bini control mo bai khe se chung le tongnai, bini remote bai khe chung le tongnai se ha. Dol le bang tong ou chung Tripura wo no. Arpho dol bang pho are se kau baha kroi ni. Are khe bo le chini displace ni mmung wo khe pho bahcha ye rally pho khe di koi. Chung no pho khatung sinang khe, chung no pho North Tripura wo se bo four location, tre tre location no pho chung no gbang khe toing ruh ye, jang North khaoh bai chung no laruh ni mchu khe, North khaoh ni chini tongsa kcham Bru rao pho high level pho thanng pho salai di, memorandum pho ri di, nrao pho. Are khe bo le abo ri thaoh ye rally pho khe di koi. Chini haskam ching phainai chini Bru rao no chung boro chung laruh nai se, chung khatung ou, chini Bru se borao tre keha pho ong ya hingmo rao no tui ye pho. Tripura wo guideline ta, abo khe kma hing khe je brouh pho Tripura ni, Tripura phathar ni brouh rao Tripura ha wo hah ya kho, himba Tripura state wo hah ya kho ni skang coronavirus test ma khe nai. Himba detail sa thanng khe video klauma thanng nai, video sa lau thanng haba, keni ketham thanng bo tini le video sa lau thanng haba, bon bo detail thanng yang nai, nrao nai mchumung khe article rao soimo bangma tongnai, akhe video rao pho no snammo tongnai, nrao internet no naimai nai. Arunachal Pradesh wo 24 hour ni bsing yo 11 coronavirus case tamai ha. Chung joto no si ou phainai buskang tal ni 4 wo Diwali himba Kali Puja tong hing ye. Abo puja wo chung joto no si ou kmajama khe yag, candle saonai sa ou, akhe gbangma khe bo tu bomb pehri ou. Akhe Haryana ni government khe abo no chá yag ya hing ye pollution ong hing ye Haryana ni 14 district wo cracker himba tu bomb phanai rao no akhe phanaima ban khe ha, akhe painai saonai rao no bo pho ban khe ha. Pura Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 12,830 coronavirus case tamai ha, akhe brouh 446 brouh thoi tha coronavirus beram hamya mai ye. Akhe tini bo le bosa no tokhom khorang malai nai tre khe video khakcha.